Ba, ako buklui nang ta, sar neng nang nang he ko, non malom kachetong te RJD ingklui lo ma, sar mar so chingli, jolo ko nang ta. Lake, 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 la puli jiti korang rang nang ke, la nang jirpo aphan ke kero jili si, kipu tor long lo, non malom chetong te pin RJD ingklui lo ke, kopi abirta ma pu nang karju jili si, sar mar so chingli, drong pu apak nang ipu ta, koson ajirpo ma korang rang lason ke. Mai ko buklui nang ta, lapu lapa nara laman vele, nang ningje thi aphan ri rok titi mari ko, lahai ke kapachelai le ti ko, jirpo angbong ke do bompo. Kalang ke kalang lo he, sita korang rang nang ke nephan ke nang pu tor ari titi ko mu, neta nang ke nephan ke nang pu tor ari titi ko, neta nang jirpo mari ko ho, sar mar so ke kali mari ko, nang pu tor ari titi ko nang ke. Sorry buklui, sorry, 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 to, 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 to. Lahai lam chong he, sita ko non malom ke nang ke, kopi abirta ma ko ho, nang theklong le jir dingpik lo po, kopi abirta ma ko ho, mate nang ta, ne ason tam kelong tong doi helo ma pi ma ko. Hei, korok rak, chethan lo pulotangte, tomo soi thang lo tiko, neta tam kelong lok lo, non malom te hem kedoji apor masi ave tiko ho, kaike mata ke katap lok lo, tam kelong ongsi jingte lo tiko ho neta, laso matric kopu patong ke fair det lo ne, amat si ne ke kaike ta kedo kethak asoi ave pin lo tiko, kaike mata hem atum pen tam kelong long lok lo neta. Ha? Kopi pu hako buklui? Nang ta matric fair det pu hako. Ai, ko itum banghini ke, ningkan kangthim le charli le ta laso matric ke pass masi un-e ko di. Neta fair det lo tiko, lasi non malom tam kelong lok lok lo. Hem kethu asoi ave pin lo neta. Dan lo korok rak, dan lo. Itum banghini thu ke ningkan kangthim le charli le ta laso matric abang ke pass masi un-e lo bon ko. Lasi itum ke matric tokdun det le avelo ko. La matric tokte det si melo itum ke. Kali pulotangte laso matric tokbom lang pulotangte itum ke kaike mata tam kelong si jingter po pass masi un-e lo itum ke. Yes, buklui, yes. Nang ningje alam ta ahok lo ko buklui. You are right. Itum banghini ke matric tok nangne lo ko moning pen ke. Itum ke jonghe le matric tok ta pass masi un-e lo. Kali pulotangte itum ke tam kelong si jingter po. Lasi itum ke chongdak dun rong isi melo ko. Itum ke kaike mata la hajira le dun rong nang lasi le dopo itum ke. Itum ta itum le korok rak kechokche ke itum methang lo. Lalo ke charli pupo la online do rong okorjang chingki rong titi mari ko. Lasi itum ta kepher itan ta laso apotlo lasi kechokche ke methang lo. Ahok lo buklui, nang ningje alam ta. Ahok lo, nang ningje alam ta. Nening ro chok lo, itum alo kachelang ke, lo kachelang pu amen pen la online do rong, Messenger along okorjang atum aphan chingki rong titi mari ko. Lasi koson lo itum lo charli thek pu ke. Charli thekthe si non ta matric ta kepher ta lo mari ko. Hem atum ta nang kipu ong ong lo laso online kedo, laso Facebook kedam ko. Sita laso Facebook abang ke tengne si un-e det lo tiko neta. Sita korok rak kecharli ahut abang ke pangkre ve ma, non abang ke methang si ning che-oi re lo ko. Kematha ke matric chepapass po, hem atum aphan bike nangpanam pipo, ne girlfriend aphan chethap pon tanpo ahin ahin kijui damji pulo. Sita non abang ke bike kelongji kali si, ajo vang ada vang arni vang ma tam kelong si jingter lo ko. Ne methang si ning oi re lo ne ke non ke. Han lo si lo tiko buklui, ne nangthan lo ma tiko, kaike mata, ladki hasi to ladka phasi pu nang methang si lake. Kechematha thekthe lo ko, nangthu along ke okorjang chibiri pulo mati ko. Lo kecharli amen pen la okorjang achingki kangnek kaningje, kangnek kaningje kaike mata. Non abang ke nang methang si phoset lo bo, okorjang chingki lang manta.